Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина. Паянхи кӑларӑма эпир Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илнӗ Алевтина Сергеева-Зинкинӑна чӗнтӗмӗр. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артистки, профессор, вокал кафедрине ертсе пыраканӗ. Эсир шедевр ятлӑ грант хатӗрленӗ, грант проектне. Унӑн тӗшши мӗнре-ха? Майстерверк. Нимӗҫ музыкине, вокал нимӗҫ музыкине янраттарма пирӗн республикӑра. Эпир, эпир ҫав тер хаваслӑ уншӑн, пире ӑнланнӑшӑн. Нимӗҫ музыки вӑл мӗншӗн тесессӗн ҫав тер вӑйлӑ музыка. Вӑйлӑ, илемлӗ. Епле пулса кайнӑ? Мӗншӗн тесессӗн ытти Итали музыки, ытти музыкӑсем янраҫҫӗ вӗсем. А кунта уйрӑм, уйрӑм тӑвас терӗмӗр. Эпир грант ҫырма тытӑниччен темиҫе ҫул унччен хатӗрленсе пынӑ. Хамӑр институтра янраттарнӑ, фестивальсем тунӑ. Пирӗн пата института килчӗ Геннадий Николаевич Петров. Вӑл ҫав воспитани енӗпе ӗҫлесе ӗҫлет. Вӑл нимӗҫле вӗренсе тухнӑ, нимӗҫле калаҫать вӑйлӑ, ҫав тер тӗлӗнмелле ҫын вӑл. Пырать ман пата Алевтина Васильевна, ҫапла нимӗҫле юрлар-и? Юрлар, ачасене вӗрентетпӗр те, ун патне ярап консультироваться тума, ҫапла ҫӗкленсе карӑмӑр. Эпир пӗрремӗш ҫынсем. Мӗншӗн тесессӗн кунта пирӗн нимӗҫле музыка анчах вокальный янрамалла. И нимӗҫ чӗлхипе. Вот, унта пулать. Ҫак конкурсӑн суйлав тапхӑрӗ хӑҫан пуҫланать-ха? Унта камсем хутшӑнма пултараҫҫӗ? Ҫавӑн пирки кӗскен Суйлав тапхӑрӗ конкурс пулать 31-мӗш Юпа уйӑхӗн 31-мӗш. Юпа уйӑхӗнче. Виҫӗ кун пулать вӑл. 31-мӗшӗнче пулать. Заявкӑсем пур уже. Ҫынсем килесшӗн нумай ҫӗртен. Китайран та пулаҫҫӗ ачасем. Вот ҫав, ҫавӑн чух пулать. Унта миҫе тапхӑрпа иртет-ха? Малтан суйлав. Икӗ тапхӑр пулать. Икӗ. Первый тур, иккӗмӗш тур пулать. Иккӗ. Икӗ тапхӑр. Унтан концерт тӑватпӑр, пысӑк концерт. Лауреатсем. Ҫак конкурса хутшӑнма вӗсен мӗн хатӗрлемелле пулать-ха? Каларӑм-ҫке, вот ҫак первый, первый тапхӑр тур тепӗр ӗнтӗ да? Унта пулать Бах, обязательно Бах, Гендель, музыка барокко. Барокко – это старинная музыка. Бах, Гендель, иккӗмӗш хӑтемӗн унта Вагнер, Вебер, Шуман, Шуберт. Вӑл икӗ произведени пулать. А иккӗмӗш тапхӑрта, иккӗмӗш тапхӑрта пулать виҫӗ юрӑ, песни теҫҫӗ вӗсем. Песни, романс – это Шуман, Шуберт, это Брамс, ҫавсем. Ҫав вӑхӑтрах эпир калатпӑр, кунта ҫамрӑк вокалистсем хутшӑнма пултараҫҫӗ тесе. Вот хальхи вӑхӑтра эсир вӗт-ха ертсе пыратӑр вокал кафедрине. Вот мӗн калама пултаратӑр? Вот пултаруллӑ ачасене вӗрентме, вӗсене хатӗрлеме ҫӑмӑлах мар пуль? Ҫӑмӑл мар. Ҫӑмӑл мар. Хӑшӗ-пӗрисем килеҫҫӗ ҫав тер талантлӑ ачасем, вӗренсе пӗтернӗ ачасем, музыкаль, музыка школа, школ, музыка школӗсене пӗтернӗ ачасем. Вӗсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах. Но килет сас та пур, мӗн те пур. Но унпа йывӑртарах ӗҫлеме. Тата тата пулаҫҫӗ ҫав тер талантлӑ ачасем, эп калап, пур ҫам пек вокальный слух темелле. Юрлама вӗренмелле слух, хӑлха пулмалла. Мӗнле калас, хӑлха музыкальный слух мар вӑл, вӑл темле мышечный, мышечный слух. Вот ун пек ачасем лексессӗн ҫав тер ҫӑмӑл ӗҫлеме. Ҫав вӑхӑтрах эсир халь ҫак грант проектне пурнӑҫланӑ чухне ӗнтӗ ытларах ҫак нимӗҫ классикӗсен кӗвви пулать Ҫавсем анчах пулаҫҫӗ. А вот эп ыйтасшӑн те ҫак чӑваш классикипе ҫак нимӗҫ кӗввисем вӗсем пӗр пекрех? янраҫҫӗ е уйрӑмлӑх пысӑк-и вӗсен? Чӑваш классикине мӗнле, кама, кама илес тес? Хирпӳне эп халь ҫав хирпӳне илес тесессӗн, вӑл ӑна ытти композиторсемпе кампа Асламас калӑпӑр. Асламас та, Асламас та, Хирпӳ те вӗсем ҫав Филипп Миронович Лукина илсессӗн вӗсем юрӑсем пӗр пек те темелле. Мӗншӗн тесессӗн Филипп Миронович Лукина юрлама по-настоящему лайӑх юрлама ҫав тери йывӑр. Эп ӑна пурнӑҫ тӑршшӗпе юрласа пурӑннӑ. Филипп Миронович мана кунта консерватори пӗтерсен хам пата хама ыталаса илчӗ те и юрларӑмӑр, нумай вӑхӑт юрларӑмӑр унӑн юррисене. Ҫӑмӑл мар. Лайӑх, вот ҫав Тимерканов каланӑ пек, лайӑх композиторсене хӑть те чӑваш пултӑр вӑл, хӑть те нимӗҫ пултӑр вӑл, хӑть лайӑх музыкӑна пӗтӗм тӗлте лайӑх вӑл. А сирӗн хӑвӑрӑн мӗнле юратнӑ кӗвӗсем пур-ха? Камсене эсир ытларах юрлама юрататӑр? Чӑвашӑн-и? Чӑвашӑн та, ытти классиксене те. Ман, конечно, ытти классиксем, если нимӗҫ, нимӗҫе илсессӗн нимӗҫсене, ман, конечно, Шуман и Бах. Шуман, конечно, и Бах. Брамс. Вот Брамс. А хамрӑнне илсессӗн, ну, хирпӳрен ытла кама юратмалла? Нарспи. Нарспине итлесессӗн пӗтӗм чун тапранса каять. Урӑхла каласан, эсир ҫак грантне паман пулсан та пурпӗр ирттерет. Паман пулсан та ирттереттӗмӗрччӗ. Паман пулсан та ирттереттӗмӗрччӗ. Мӗншӗн тесен ӑна кӑшт скромнӑрах ирттереттӗмӗрччӗ, но паман пулсан та ирттереттӗмӗрччӗ. Эп пӗлтӗр, эп хам учредить тунӑ кунта конкурс манӑн пур, русский классический романс. Мӗн пирӗн вырӑс музыки те лайӑх янрать кунта. Русский классический романс эпӗ уже икӗ раз ирттернӗ. Кӑҫал виҫҫӗмӗш пулать. Ҫав, ҫав мӗн нимӗҫ конкурсӗ хыҫҫӑн пулать русский классический. Вӑл Россий, Российри. А ку этот, международный. Вот. Эп на мӗн каласшӑн? Эпир на питрех ӗненмен пире параҫҫӗ тесе. Пире ҫӗклентерет вӑл. Ятарласа ҫак конкурса хутшӑнма эсир хӑвӑр та хатӗрлетӗр-ха юрӑҫсене ӗнтӗ? Хатӗрлетӗп. Камсем пулаҫ-ха унта? Унта пулаҫҫӗ. Хамрӑн студентсем те пулаҫҫӗ, институт пӗтернисем те пулаҫҫӗ. Эпӗ анчах мар, Валентина Владимировна Смирнова та хатӗрлет. Вот. Хамрӑнпа институтра пӗтернӗ ачасем, театр оперинче солистсем вӗсем уже ӗҫлеҫҫӗ. Эппин, камӑн та камӑн ҫакӑнта хутшӑнас килет, вӗсем кая юлман-ха, вӗсем мӗнле адреспа, ӑҫта заявка памалла? Кая юлман. Кая юлман. Унта интернетра халь вӗт нумай мӗнсем интернет тӑрӑх заявкӑсем нумай. Юрать, эппин, тавтапуҫ, Алевтина Васильевна, пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сыв пулашатӑп, тепре тӗл пуличчен.